Nohorsola Rongbong Terang ME School a-kitchen room habit ingnar tong kangrai. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Nohorsola Rongbong Terang ME School akitun kedang ahem mate kitchen room patove porphai throksi alom habit ingnar jonthom vang amat tong kangrai. Bangso kitchen room along midday meal osomar atum aphan kepacho nangji ason mate sang, han, dali, jangthu, phule mate kitun kedang a-material ason do-an ta phongno tekang-etlo lapen arpong hap do-an ta heno laplo. Nilip Education Board Chairman George Rongpi pen chenglok Nilip MAC Pobitro Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Education Department EM Richard Tokbi, Team Karbi Anglong, Forest Department pen chenglok bangso adim along nanghumri pen kerap serakji aphan Nohorsola Rongbong Terang ME School a-headmaster, teaching staff, cook, SMC atum pen choningri pon. Nilip pen Philip Tisso report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Army hini ingnar amat tong rai rai li. Hai hin velo. Yo. Army hini vang amat tong rai rai la. Sang han stove poton ta utensil. Ton heno la. মই স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক, মই ভৱানী বল্লভ গোস্বামী। যোৱাকালি আমাৰ ঠিক সন্ধিয়া 7মান বজাত এই ৰিজাৰ্ভৰ পৰা দুটা হাতী আহি আমাৰ কিটচেনটো সম্পূৰ্ণৰূপে ভাঙি পেলালে। গতিকে আমাৰ বহুতখিনি বস্তু লোকচান হৈছে, ইউটেনচিলো ভালেমানখিনি আমাৰ যিমানখিনি আছিলে প্ৰায় ভাঙি গৈছে। গতিকে আমাৰ বহুত সমস্যা হৈছে। আপোনালোকৰ যোগেদি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক জনাওঁ, অনতি পলমে যাতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক আমি আকৌ mid day meal খাব পৰাকৈ আমাৰ কিটচেনটো যাতে সোনকালে বনাই দিয়ে। অ' ছাৰ, ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰণে অনুৰোধ কৰিবলৈ আছে। ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালে মই অলৰেডি ইনফৰমেশ্যন কৰিছোঁ। তেওঁলোকেও ইনস্পেকশ্যন কৰিম বুলি কৈছে। আহিছে নে নাই জেগাতে? ইয়াত অহা নাই এতিয়ালৈকে। অহা নাই ন? খবৰ দিছে, ডিফুৰ পৰা অহাটো টাইম লাগিবতো। আৰু BMC চাৰ্কলেও খবৰ কৰিছোঁ, মই কালিয়ে খবৰ কৰিলোঁ। ক্লাষ্টাৰটো খবৰ কৰিলোঁ, চবফালে খবৰ কৰিলোঁ। ছাৰ, হাতী অহাটো প্ৰথম আহিছে নে সদায় আহি থাকে? নাই, সদায় নাহে। আগতে একবাৰ আহিছিলে। আহিছিলে যদিও এইটো চাইডেদি ফেঞ্চিং ভাঙি ইফালেদি পাৰ হৈ গুচি গ'ল। তেতিয়া আমাৰ একো অনিষ্ট কৰা নাই। মানুহবিলাকে অলপ গম পালে মানে খেদিলে। কিন্তু কালি আহোঁতে মানে ওচৰৰ মানুহবিলাকো কোনো ওচৰত নাছিলে, চব বাহিৰতে আছিলে। অহাটো ঘৰত অলপ দেৰি হয় মানুহবিলাক। আহি পেলাইহে পাইছে যে হাতী ঘৰ ভাঙি দিছে, কিটচেন ভাঙিছে। তেতিয়া মানুহবিলাকে খেদিছে আৰু। ছাৰ, এইটো স্কুলটো ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰা কিমান দূৰমান হ'ব এইটো? ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰা বেছি দূৰ নহয়, নিয়াৰ 1 কিলোমিটাৰ। 1 কিলোমিটাৰ। বিজেপি ফৰেষ্টৰ পৰা। কম। Sir, Nilip Education Board Chairman George Rongpi information পাইছে নে? আমি BMC ফালে ইনফৰমেশ্যন কৰিলোঁ, BMC সকলোকে ইনফৰমেশ্যন দি থৈছে। আৰু লোকেল MAC পবিত্ৰ কাৰণে? খবৰ দিম বুলি কৈছে BMC ছাৰে। সকলোকে জনাই দিম বুলি ক'লে। ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কেইটা আহিছে? অহা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়ালৈকে অহা নাই। ইনফৰমেশ্যন দিছে দিয়া নাই? হৈছে। ইনফৰমেশ্যনটো অলপ লেট হ'ল, আমি আহি পেলাইহে দিছোঁহি। আৰু তেওঁলোকৰ কণ্টেক্ট নাম্বাৰো নাছিলে আমাৰ লগত। এতিয়া আমাৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট মংগল সিং টকবীয়ে তেওঁ গৈ ইনফৰমেশ্যন কৰিলে তেওঁলোকক, কিন্তু এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। ইনফৰমেশ্যনটো দিয়া হৈ গ'ল। ইনফৰমেশ্যন দিছে। Amen ke? Neli men ke Lolita Engtipi pulo, neli dak Nohorsola Rongbong Terang ME School along neli bang kitun kedang abang lo, lasi kove apor along baji 7 apor tangho ajo anke jonthom angnar vang amatsi anke lahai hem abang nangtong laplo, anke lasi sang gotei han an ben desk anta kadokave ta keheno abostu abang do-olo, lasi Neli sitame pini ke jo osomar aphan sitame an pini sitame neli hetatun pilongledetlo, anam abang ke jo dalo. La kitchen tongrailo, kasu pipine hin nahok lama pini abang osomar aphan lapuson ketun adang athu klem pilongledetlo. Oh, klem pilongledetlo jo, lasi anke tun nangpo athai sitame avedetlo, anke lasi pini abang ke tun longledetpo bon neli sitame. Sang pini kanahok. Sang pini ta kanahok do-olo, mane kasu harlung gote anta hingno lalo, heno si ke-onglo. Ata, Nilip Education Board Chairman George Rongpi aphan kopine kachiningri dunji ason do ma? Oh, la sir atum aphan si lahai ason abang ke mane thekthenon mat pini nangpite pusi chiningri dunlo he jo nelitum ahin pen ke. Athe non ma la ode pulote osomar aphan ke midday meal ke pilongledetpo mati di. Pilongledetpo jo osomar aphan sitame.